Evet, şu an tren geliyor. Evet, 20. Evet. Şimdi bundan sonra gideceğim. Bir de 12 de var tek. Başka da yok. Aynen. Evet, 20.si geldi. Ve evet arkadaşlar, tren kalktığında sizinle. Evet, şu an kalkıyor. Ve evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Bir dahaki görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.